Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 17. Morago ga malatsi a marataro, Jesu a tsaya Pitoro le Jakobe le Johane morwa rraagwe, a tlhatlogela nabo mo thabeng e kwa godimo ba le bosi. Foo a fetoga setshwano fa pele ga bone, sefatlhego sa gagwe sa phatsima jaaka letsatsi, diaparo tsa gagwe tsa nna ditshweu jaaka lesedi. Ke fa Moshe le Elia ba bonala fa go bone, ba bua nae. Mme Pitoro a simolola go bua, a raya Jesu a re, "Morena, go monate mo go rona go nna fano. Fa o rata, ke tla dira metlagana ye meraro fano, o mongwe e nne wa gago, o mongwe wa ga Moshe, o mongwe wa ga Elia." Ya ra santse a bua, leru le le lesedi la ba ritifalela ka tshoganyetso. Le lentswe la tswa mo lerung la re, "Yo ke morwake yo o rategang, yo ke mo itumelelang, mo utlweng." Ya re barutwa ba le utlwa, ba wela fa fatshe ka difatlhego, ba boifa segolo. Foo Jesu a tla, a ba ama a re, "Tsogang, se boifeng." Ya re ba tsholetsa matlho, ba seka ba bona ope fa ise Jesu a le esi. Ya re ba fologa mo thabeng, Jesu a ba laela a re, "Lo seka la bolelela ope pono e, go tsamaya morwa motho a tsosiwe mo baswing." Barutwa ba gagwe ba mmotsa ba re, "Ke goreng fa ba itse dikwalo ba re, Elia o tshwanetse go tla pele?" Mme ya araba re, "Ka nnete, Elia o etla. O tla tsosolosa tsotlhe. Mme ke lo raya ke re, Elia o setse a tsile, mme ga ba ka ba mo itse. Ba dirile ka ene ka fa ba ratileng ka teng. Morwa motho le ene ba tla mmogisa jalo." Ke fa barutwa ba gagwe ba tlhaloganya gore o bua nabo ka ga Johane Mokolobetsi. E rile ba sena go fitlha kwa bathong, ga tla motho mongwe kwa go ene, a mo khubamela a re, "Morena, utlwela morwake botlhoko, gonne o a karalala. O bogisega thata, ke gantsi a wela mo molelong le gantsi mo metsing. Ke ne ke mo tlisitse kwa barutweng ba gago, mme ba paletswe ke go mo fodisa." Jesu a fetola re, "A batho ba ba sa dumeleng, ba ba kgopo, kana ke tla nna le lona go fitlhelela leng? Ke tla lo itshokela go leele go le kae? Mo tsiseng kwano go nna." Foo Jesu a kgalemela modimone, wa tswa mo go ene, mme mosimane a fola e sa le ka nako eo. Jaanong barutwa ba tla ko go Jesu kwa thoko ba re, "Ke goreng fa rona re reteletswe ke go kgarameletsa ntle?" A ba raya a re, "Ke ka gore lo tlhoka tumelo. Gonne ammaruri ke lo raya ke re, fa lona le tumelo, le fa e le kana ka tlhaka ya peo ya mmasetete fela, lo ka raya thaba e lwa re, 'Tloga fa, o ye fale,' mme e tla ya. Go sena sepe se se ka lo palelang." Mme mofuta o ga o tswe fa ise ka thapelo le ka go itima dijo. Ya re ba ntse ba kopana mo Galalia, Jesu a ba raya a re, "Morwa motho o tla neelwa mo diatleng tsa batho. Ba tla mmolaya, mme o tla tsosiwa ka letsatsi la boraro." Foo ba hutsafala thata. E rile ba sena go fitlha kwa Kapernaume,
ba ba amogela lekgetho la tempele ba tla kwa go Pitoro ba re, "A moruti wa lona ga ntshe lekgetho la tempele?" Ene a re, "Nnyaa, o a le ntsha." Ya ra tsena mo ntlong, Jesu a mo raka ka puo a re, "O gopolang Simone? Dikgosi tsa lefatshe di amogela makgetho a kgwebo gongwe a tlhogo ya motho mo go bomang? A ke mo go bomorwa tsona gongwe mo bathong ba bangwe?" Mme ya re, "Mo bathong ba bangwe." Jesu a mo raya a re, "Fa go le jalo, bomorwa ba gololosegile. Le gale a re se ba kgopise. Ya kwa letsheng, o latlhele kobe mo teng, mme tlhapi e o e tshwarang pele, o e tseye o e atlhamolose, o tla fitlhela ledi la selefera, le tseye o le banele, e nne lekgetho la me le la gago."